Toi ehón bulu, fukada bulu, feram bulu. Fukada buluye ze hammán gorí faijjé, nizor faijjallai, nizor decíttallai, Rohingya koumollai, lasomma ze hammán gorí giyé, cúruttu lóti gorí aiyér, noóile Allaye mani hédun hémmot gora faiyé niya koumor. Fukada buluye beci hémmot gorí giyé koumor, Rohingya koumor. Añára dekílam, fúnilam, fúniro, fúnniyo, fúniro, tar waste zaniro. Toi fukada bulu, militaryro fukada. Lasor mazé Mogoró fukada boni faijjé. Héndilla Arkanor mazé beci hom dahá no za fukada. Héndilla dealing goríyaré Mogor loiyó, military loiyó, nizor faijjare, decíttare basai faijjé. Héndilla beci hom, Rohingyar bútore, decór bútore fukada giri. Ar edún dhaidhor, leidhar, iín uín beci hom. Beci hom no, nái uddúa. E fukada bulur héndilla nizor faijjare basaiyé dé, faijjar hémmot goijjé dé, ar Rohingya koumor baáror faijja, faror, nizor farar baáror Rohingya koumor hémmot goijjé. Héen uggúa fukada bulu íba. Hoçé jamat loiyaré, Ferampurur jamat loiyaré 35 bosór age haçi félaiyé dé. Hé jamat loi. E 2024-or mazé mari félaiyé dé fukada bulu Ferampurur. Híba loiyaré hon, hoçé kiliyar fuañ gorér Moloi Kobir sábe. Aga gujja no sine, cúza behá no sine. Hotá hoilé lamba. Toi hotá eddúre céc gorír. Fukada buluye ze bálai gán gorí giyé Rohingya koumore, nizor faijjar bútore yó cótkara 90 zone fosón goré, ar Rohingya koumor bútore yó gair faijja yó cótkara 90 zone fosón goré. Fukada bulure 10 zone hámaká fosón no goríbo. Kiyá? Uggúa maincóre beggúne fosón no goré, uggúa maincóre beggúne ar fosón goré de yó nái. Uggúa maincóre cóte cót maincé bálai hoó de yó nái, cóte cót maincé burai hoó de yó nái. Hámaká kessú maincé bura hoibó, kessú maincé bála hoibó, kessú maincóttu gom no laibó. Kiyá? Héndilla hámaká asé duniyait, insán de.